السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أحبائي الأعزاء تلاميذ سنة ثالثة إعدادي troisième année collège international. إذا سوف نتطرق في هذه الحصة حول الدرس السادس من دروس الرياضيات الأسدس الأول، مبرهنة طاليس، théorème de Thalès. D'accord. Donc théorème de Thalès, on va prendre le théorème direct، بمعنى المبرهنة المباشرة أو الخاصية المباشرة. Alors بالنسبة le théorème de Thalès، غادي نحطو أولا la propriété باش نعرفو، نحطو الخاصية ديال طاليس باش نعرفو طاليس المباشر. إذا غادي نبداو si غناخدو جوج ديال الأضلاع، si BM d'accord et CM، si BM et CN d'accord، si BM، ولا يمكن ليا نشونجي هادو، يمكن لي نغير هادو. Alors tout simplement غادي ناخد un triangle quelconque ABC tel que on va prendre un point M appartenant à AB et N appartenant à C tel que MN parallèle à ABC. هنا غادي ناخدو point M point N d'accord tel que MN parallèle à BC. Alors donc إلا كان عندي هاد les données هادو نسميهم si M appartenant à B N appartenant à AC tel que MN parallèle à BC, alors on dit que AM sur AB, d'accord, AM sur AB est égal à AN sur AC est égal à MN sur BC. D'accord, AM sur AB est égal à AN sur AC est égal à MN sur BC. Donc, هذا le théorème هذه اللي كتسمى théorème direct de Thalès. D'accord. Maintenant on va prendre، غناخذ واحد الشكل اخر. دابا هنا خدمنا dans un triangle, d'accord, dans un triangle ABC est un triangle quelconque، بطبيعة الحال quelconque. هذه la propriété سميوها la propriété 1. D'accord, AM sur AB est égal à AN sur AC est égal à MN sur BC. Maintenant غادي نشوفوا واحد الشكل اخر ماشي triangulaire. D'accord, غادي نشوفوا واحد الشكل اخر. Propriété 2. Donc غناخدو هاد الشكل هذا، انتبهوا معايا هنا. انا غنسميه A B C، وهذا بطبيعة الحال غادي غناخدها M وغادي غناخدها N. Donc لاحظوا معايا هنا le point M toujours appartient à AB, mais la droite AB ماشي le segment AB. N appartient à C, la droite à C. Donc لاحظوا معايا هنا et MN parallèle à BC. Donc toujours la propriété ne change pas. بمعنى لاحظوا معايا هنا toujours AM sur AB est égal à AN sur AC est égal à MN sur BC est égal à MN sur BC. Très bien. Donc maintenant, on va passer par la propriété réciproque de théorème de Thalès. Réciproque de théorème de Thalès. Deuxième partie, réciproque de théorème de Thalès. Alors, si une configuration, vérifiez les points suivants. Donc, la propriété, si une configuration, يعني واحد الشكل كي vérifie les points, d'accord, vérifie les points suivants. يعني إلا كان عندي واحد الشكل فيه هاد les propriétés caractéristiques. La propriété الأولى هي هادي، خصني يكون عندي les points A, M, B et A, N, C, d'accord, A, N, B et N, A, N, C, خصهم يكونوا تكون نقاط مستقيمية وتكون dans le même ordre، بمعنى خص يكون الترتيب. Sont alignés، يعني إلا كانوا alignés, d'accord, dans le même ordre. هذه الأولى، خصني نفيريفي هاد المسائل هذه. إلا كانت عندي النقط في الترتيب، إلا كانت النقط مرتبة A M B، d'accord، هانتوما شوفوا معايا. بحال دابا ناخدو un triangle، ها هو A M B A N C، هانتوما A M B A N C. كي دايره النقط A M B sont alignés، كي دايره النقط A N C sont alignés dans le même ordre A M B A N C، بمعنى كاين ترتيب. Donc هذه هي la propriété الاولى. La propriété الثانيه، الى اكدنا على ان A M، الى بينا ان A M على A N، او الى حسبنا. Donc deuxièmement calculons, d'accord, كنحسبوا A M sur A B ولقيناها كتساوي A N sur A C. Alors هنا نرجع للسطر. Alors دابا عاد يمكن لنا dans cette configuration, les droites MN et BC, les droites MN et BC sont parallèles, يعني متوازيين. D'accord, هذه هي la réciproque du théorème de Thalès. بمعنى أن Thalès, le théorème de Thalès كتكون direct. Si on a un triangle ABC tel que M appartient à AB, N appartient à AC, MN parallèle à BC, alors ici on applique le théorème direct de Thalès pour vérifier que, pour comprendre la relation AM sur AB est égal à AN sur AC est égal à MN sur BC. D'accord? Pour expliquer ou bien pour travailler par le réciproque de théorème de Thalès, ici on On observe, premièrement, on observe que si on a une configuration vérifiée, les points suivants, يعني الا كانت كت vérifier جوج النقط. النقطة الأولى شنو هي؟ Les points sont alignés et dans le même ordre. D'accord؟ بمعنى أن les points A, M, B et A, N, C خصهم يكونوا sont alignés et dans le même ordre. Donc هذه الأولى. Le deuxième point, كيخصني vérifier que AM sur AB est égal à AN sur AC. Donc ملي كن vérifier AM sur AB est égal à AN sur AC, alors في هذه الحالة هذه تيمكن لي نقول على أنه طبقت le réciproque de théorème de Thalès pour trouver que cette configuration donnée, les droites MN et BC sont parallèles. Donc, le théorème de réciproque, le théorème de Thalès réciproque, on va chercher, ou bien on va montrer que MN parallèle à BC. هذا هو le réciproque. Le théorème de Thalès direct, on cherche le parallèle. Maintenant, on cherche, pardon, on cherche le rapport AM sur AB est égal à AN sur AC est égal à MN sur BC. D'accord؟ Alors, هادشي اللي كاين. ناخذ exemple في ال réciproque. ناخذ exemple de réciproque. D'accord؟ Alors, pour le réciproque, alors غادي ناخذ exemple. غناخذ par exemple un triangle A, B, C وغادي ناخذ E, F. D'accord؟ Les données soit AE égale 1,2 cm, AB 4,8 cm, AC 7,2 cm et AF 1,8 cm. Alors la question qu'on doit faire, la question, c'est montrer que, montrer que EF parallèle à BC. يعني هذه اللي خصني نبينها. اذا ملي كنقول لك montrer que EF parallèle à BC, باش نبينو التوازي غنخدمو le théorème réciproque de Thalès. Le théorème réciproque de Thalès. Alors premièrement, شنو عندنا؟ On a ABC triangle, d'accord؟ Et on a A, E, B et A, E, A, F, pardon, A, F, C sont alignés dans le même ordre. يعني خصني نكتب هاد هي la point الاولى. Deuxième point, d'accord؟ عندي ABC triangle, عندنا AEB et AFC sont alignés dans le même ordre. Deuxièmement, غادي ن vérifier AE sur AB شوف شحال كتساوي, 1,2 sur 4,8, et AF sur AC شنو كتساوي؟ 1,8 sur 7,2. Alors 1,2 sur 4,8, c'est 1 sur 4 و 1,8 sur 7,2 حتى هي c'est 1 sur 4. Donc quoi؟ Donc AE sur AB est égal à AF, hein؟ sur AC. اذا انا بينت النقطة الثانيه. Donc d'après la réciproque de théorème de Thalès, on trouve que EF est parallèle à BC. D'accord? Alors, dans cette configuration, les droites EF et BC sont parallèles. D'accord? إذا بالنسبة للحصة ديال اليوم، بالنسبة للدرس ديال طاليس، تنظن واضح. الإضافة اللي يمكن لي نزيدكم بالنسبة le théorème de Thalès direct, c'est très simple. عندي تيكون عندي ABC triangle, on a EF parallèle à BC، هادو في les données. Alors شنو هو السؤال باش نخدم طاليس المباشر؟ السؤال المطروح هو مثلا calculer AF ou bien AE ou bien AC, d'accord? Donc هذا هو le calcul اللي يمكن لينا نديروه الا بغينا. Donc نديرو un exemple, c'est pas grave, نديرو un exemple. ناخذ un exemple. Donc un exemple, غادي ناخذ ABC, les données: ABC est un triangle, M appartient à AB et N appartient à C, d'accord? Segment. Et MN parallèle à BC. يعني هادو les données. D'accord? هادو les données معطيات. Les données. Donc déjà عندنا MN كتوازي BC. Donc شنو السؤال؟ Calculons AM, d'accord? Calculons AM. هنايا في les données telles que عندي كذلك في les données كاينه AB égale 12, AC égale 10, BC égale 9, AN égale 4. D'accord? أربعة ديال les données. إذا هنا شنو ما غنطبقش le théorème réciproque, غادي نطبق théorème de Thalès. D'accord? On applique théorème de Thalès. Donc هنا شنو غنديرو؟ Tout simplement نضرب معطيات. On a ABC ولا on considère ABC tel que M appartenant à AB et N appartenant à AC et MN parallèle à BC. Donc, d'après le théorème de Thalès, on a AM sur AB égale AN sur AC est égal à MN sur BC. Donc, حنا كنقلبوا على AM. Donc AM sur AB 12 est égal à AN sur AC 10. D'après cette relation, on trouve que AM égale 12 fois 4 sur 10. 12 fois 4. 12 fois 4, ça fait 48 sur 10. Donc AM est égal à 4,8. D'accord? AM est égal à 4,8. Donc هذا هو l'exemple de théorème de Thalès. شكرا على تفهمكم. نهاية الدرس، كنشكركم على التفاهم ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.